Khaphangni khwnai tongjabainai kisingrok tei takhuk bukhukrok. Norok jotono khaphang phiyogwi kha kuphur bai Subrai Jisuni mungwi o pandao lamsokjao. Hambai rwo, o pandao phai manjak phaimani bagwi nai chwng khatungwi tongo norokni koktun mannai hwnwi panda bahai wngjak kha. Bahai norokni bagwi hamari de wngkha. Bahai wngjak chwngno koktun swihobaijadi, chwng norokni koktun naisingwi tonglaijao. Norokbo chini koktun mananw. Tei chwng tini Kaitorni kokthairok khnanani chenglaima ba, chwng bonono ringwi, surigwi chenglaianw. Tamni hinkhe bo chwngno chubaya hinkhe boni kokrokno buchinani chini phan kwrwi. Phaidi suri nalaianw. Chini Apha, nwng chwng bai kok sanai hwnwi chwng khatungwi tinibo tewaisa phailaijao. Chwng tabuk nini kok khnanani jora sokphaikha. Kwbangma borokrokni kokrok khnao, kwbangma khnakha, podre por borokni, dal bidal borokni kokrok chwng khnakha. Borokni khorang khnabaikha, tabuk khe nini khorang, nini kok khnanani jora sokphaikha, Apha. Nwng chwng bai kok sadi, nwng chwngno chubadi. Khwnai tongjabainai kiching songno, takhuk bukhukrokno nwng nini hamjakma kokno buchi namanani bagwi nini pholani suar rwdi. Borokni thangsungo, borokni langmao, nukhungo tei kwthang tongsak thinangni bosongrokno Apha Kaitor nwng hamari rwdi. Chwng nini hamari mana muchungo. Kusung kusung chini sumsokrokno aswk khlaijakrokno nwng Subrai Jisuni thwi bai sui khibidi. Mwthangnaisa Jisu nini mung bai sano. Amen. Kisingrok takhuk bukhukrok, chwng Raisamung bijapno twiwi salaimang salaimang tabuk khe rem 11ni tangnwi 16o phai sokphaikha. Tei tangba porilai kheno Bible ni bijap kang 66ni bisingo yaphangni bijap Raisamungni rem 11 pai sinai. Abo paina eba paima loge logeno takching phroni simi nokha bisi 200ni jorani koktwma paiyano. O nokha bisi 200 eba 200ni chwng koktwmarokno nukkha. Takchingmungni koktwma, borok sumsogo kwlaimani koktwma, twiyung tormani koktwma, tei naikolphang chonglaimani koktwma. Hai simiya noyung kuchukma tanglaimani koktwmarok chwng khnalaikha thangni panda jora. Chwng nukkha, holongno karwi ha takjak eba it sogwi nokrok tanglaimarok, aswk jora rwngbaimanirok chwng khnalaikha. Swkangni bwkhak chwng tabuk thanglai tonglaio. Hakhe teibo chwng khnalainai, teibo chwng nuklainai. Tabuk khe khaknwini bwkhak chwng thanglai sinai, yaphangni bwkhak eba yaphangni koktwmarok paigrakha. Raisamung bijapni rem 12ni simi rem 50 wngkha bwkhak tei kaisa. Chwng Raisamung bijapno khaknwi khe khaklaimani kok tewaisa ang sai khnarana. Khaksa khe rem 1ni simi rem 11 jora, tei khaksa khe rem 12ni simi rem 50 jora. Oro chwng nuknai khoroksani koktwma, boni tongmung, poito tei kok khnamungrokno srai srai khe chwng nukgana. Omono karwibo chwng tei kaisa bwkhak tei jorani bwkhakbo chwng oro mannai. Raisamung rem 1ni simi rem 11 jora nokha bisi 200 lai thangkha. Jora Aswk kwdwkma srapsa bising paima hai khe chwng khanai nalaigraka thangnai pandarogo. Tabuk khe Raisamung bwjap ni rem 12 ni simi rem 5 jora nokha thamra tei bachini laibumani koktwmarok se chwng khwnasinai. Raisamungni rem 11 ni tang 2, 17 ni simi tang 3, 12 jora chwng pore khe mano. Terani bwsla song wngkha Abraham, eba aphuru Abram hwnjago, Abram, Nahor tei Haran. Takhuk tham borok tonglaijao. Abramni bihik khe Sarai. Bo wngkha banji, bwsarok manjaya. Naharni bihik khe Milka, Milka khe Haranni bwsajwk. Takhuk kaisa ni bwsano no nalaimani chwng nugo. Haranni bwslani mung wngkha Lot. Haran khe Ur hao no thwijakha. Haran thwima yagulo khe bwsla Lotni barja Abrahamni sago phai kwlai phaio. Bupha Terano tei nokni joto borokni barja Abrahamni sakao bokjago. Haranni bwsajwk Milkano kheba Nahor kaijago. Haranni bwsajwk song khoroknwi tongo, Milka bai Iska. Hinkhe Milkano khe Abramni buphayung Nahor kaijagwi nukhung narago, eba Haran buphayungni nukhungno mwthango. Hakhe jono khoroksa borok poja nalaikha. Abraham khe ba Haranni bwsla Lotno nogo dakha. Hinkhe Nahor khe ba buphayung Haranni bwsajwk Milkano kaijakha. Hakhe takhukni nukhung narwk laio. Aphuruni omo hai kheno borokni hukumu. Chwng nukha, Tera buma buphani ha yakarwi Harano thangmani. Terani bwsla kusu Haran salgra bwkhakni ha Harano no thwiwi kha. Terani bwsla okra Abram tei bihik Abramni bihik Sarai, Nahor bai bihik Milka tei Haranni bwsla Lot songno twiwi Harano no bo tongjakha. Haran hwnmani khe Keler hwnmani. Tera boni omor bisi 205 o kheno thwi thango. Terani thangsungsa orono pai thango. O laibuma chwngno Abramni bwkhak nainani bagwi dagima khlaikha. Tera kwrwikha, tabuk Abram singsinai. Omo lama himmang himmang lama koiwi hachugo kama hai se kwlaisio. Belai phan ma rwsini tabuk, poito kwrak, ajmaimung kotor, akorokni yagulo ha kwtal kaisa Abram mansinai, phiya abono yago nanani nokha bisi 40 nangnai. Abramni koktwmarok. Amtwirokno chwng tabuk khwnalainani. Kaham khainai marwi khwnalaiyan tabuk. Tamo wngkha? Ha kwtal mankha. Abono yago manani bagwi bo tamo khlaina nangkha? Jongkha khlai nai khe wngya phano Khristoni swkang nokha bisi 200ni bara eba 200ni bara swkango Abraham achaio. Tabukni Iraq hani Tigris bai Euphrates twimarok kwrwnglaimani ha kwcharo arono bo achaio. Nahor bosong belai gwnang tongmani. Bisi 20 chuku wono Terani bupha. Bo wngkha Tera khe bisi 70 o Abramno mano, Nahor bai Haran songno mano. Hinkhe omo kwlaisa khe uansugwi nailaina thangkha khe Himalayni hachuk ayang naro dopha kaisa tongo, kok kaisa, tongmung kaisa, chamung kaisa, hukumu kaisa. Iyang phaising phaikha khe dopha kwbangma, hukumu kwbangma, tongmung kwbangma, chamung kwbangma, kanmung chunmung bebak juda wngma hai. Raisamung bijapni rem 11 bai rem 12 aswk kheno pherlaio. Raisamung rem 11 jora thungno chwng nugo, bahakhe komorwi thangkha twiyungo. Abo kaisa polasa laikha. Tabuk nainai male raisa nwi, 12, rem 12 ni simi kheno borok khoroksani koktwma se phaisio. A borokni bumung wngkha Abraham. Chwng aswk jora nukha Kaitor Adam bai nukjakmani koktwma. Tabuk khe chwng nuknai Abraham bai bo Kaitor kok sao. Khoroksa swk borok kwthar hwnkheno Kaitor bai malai mannai, abo le kok ya. Abo Kaitor baithangni samung se. Hakhe nangmung kotorrok, takchengmung, kwlaimung, twiyung tormung, noyung kotorma khe kuchukma khe tanglaimungrogo thung Kaitor baithang naikolwi phaimani hwnwi nai chwng khakai manya. Kaitor hamyanobo bono khlaio hwnwi nai chwng berwi manya. Tabuk khe bo tongmung kaham borok, khoro khoro amtwi borok kubui kwthar Abrahamno se naio. Abraham, Isak, Jakob tei Jakobni bwsarokno se bo songsagwi tisanani bagwi uansugo tei naio. Omoni swkang Kain sumsok khlaima yagulo borokno teibo chajakliya wngwi Kaitor thamchi tungmani. Tamni hwnkhe Kainni sajwk sajlasong bwswk khe hayungo sumsok supungwi rwkha, Kaitor abono nukhlaiwi tongo. Kainni sumsok le tamo? Kung chukmung. Kung kuchuk khe Kaitor no muithai barogwi yachakdi hwnwi Kaitorno yapharmani. Abelno butharwi pai sudano bo kok kotor kotor sai tongmani. Soitanni tongmung kheno sitrani sai sitra. Yaphangni simino omtwi hai kheno bo borokno khlaio. Omo hai khlaina bagwino Ebino swkang phemlogo. Omoni yagulo khe twiyung torkha. Bahan bwthwini muchungmungni se sumsok chengsama ba. Borok kok khnaya wngwi bachakha, Kaitorni sajlarok borokni sajwkno kaijak laikha. Omo hwnmani le tamo hwnmani klai? Chwng kaham khe uansuk lainai omono twiwi. Kaitorni sajlarok le sabo, borokni sajwkrok le sabo? Adamni bwsla takhuknwi, Kain bai Abel. Kain tamo khlaikha, buphayungno butharwi khibikha. Kaitorni swraimung manwi nai bo kharwi ma thangkha, bosong erkha. Phiyaba Kaitorno hamjakya, kiriya, thamchi kutung bosong, sumsok khlainai bosong, Kaitorno naisranai bosong wngwi bachakha. Soitanni bwchlwi wngwi bachakha. Phiyaba Kaitor tei khoroksa Adamno rwkha bwsla, boni bumung khe Set. Setni bisingtwi khlainai, Kaitorno kirinai, hamjaknai, bosong naithok khlainai bo rwphikha. O bosong songnwini borokrok janija tongmung, janija chamung, janija chajakmung wnglai tongmani. Phiya ba salsa kheno Setni bosongni chwla siklarok Kain bosongni chwla bwrwi siklarokno hamjagwi kaijak laikha. Omo hai khe bosong sabuljagwi kubul kuthu khlainai sitrai thango. Borokni hoda sitra sogwi thango, hamya wng sogwi thango. Haikheno borok ermang ermang Kaitorno kebengwi sumsok khlaimang khlaimang Kaitor thamsi tungjagwi nai Noani molo kheno sokomorwi ma khibio twiyung tor rwui nai. Kaitor Abrahamno chongwi nakha, bo naikha. Eden bario Adam bai Ebini thani boni swmai tangmani abo narwkna bagwi Abrahamni nukhung khungsa, nukhung khungsani bisingtwi bosong kaisa, bosong kaisani bisingtwi bo tei nukhung kaisa ni bisingtwi khlai mwthangnaisa phiyoknaisano achai rwnai hwnwi uansukha. Kaitor Abrahamno tangwi chongkha, mamlai swkang wngkha, Abraham wngkha jottoni slai borok kotor. Judairok, Thurukrok, Khristianrok, o hani jotto borokno Abrahamni kokno kisaya kisa sibaio. O hani tei kubun borok kotorrokno sibaiya. Tei kaisa kheno Abraham wngkha borok chajak. Boni thani borokni bwkha tongo. Misor hani kiphilwi bo phaiphru mal mata mwrwkma hapharno twilai borokni selengrok Lut bai boni seleng ni kok ang sai tongo, borok walai laikha. Walai laiphru Abraham Lutno sakha, "Salka, salthang, salgra, salsi, jesa phaising phano nwng hamjakha khe, chajakha khe, thangdi, tangwi chwng nok kaisa bupha bwsa bo walailai tongani," hwnwi nai sakha. Lot mwrwkthai kaham kukno sai nakha. Phiyaba Abraham kheno boni basijak, bo chajakya wngmani hasing panthorno no gosei nakha. Borokni bwkha, borok kaham bo soinai, akarnai borok ya. Tei kaisa kheno Abraham wngkha belai bwkha kwrak. Waisa bubagra khorokbrwi rok Amraphel, Ariyat, Kadurlaomar tei Tidial song Sodomno chopra khogwi Lot songno sudano tilangwi thangmani seleng khlaina hwnwi nai. Aphuru Abraham boni seleng khorok thamra tei chicharno tilangwi a bubagrarokno chopra khogwi choba nanglaikha. Choba nanglaiwi mechenwi Lot songno tei je tilangjaknairok manwi khunwi mal mata sap twiwi phaiphiro. Naisidi hinkhe Abraham bwswk bwkha kwrak. Bo je chongmano khlaimano bwkha bo kwrak. Tei borok bo kaham, bwkha bo kaham. Abraham Kaitorno poito khlaima bai borok kwthar hwnwi khosai najakha. Hwnwi nai chwng Romo swijak mano. Raisamungni rem 12 ni tangsani simi tangthamo nugo, Kaitor Abrahamni thani swmai tangkha. O beremni yaphangni tangthamo chwng nugo Abrahamni thani Kaitorni swmai. Omono chwng Bible-ni jottoni sai kok yaphang hwnwi phano romwi mano. Kaitor swmai tangkha, "Nini bosong twi, nini bwsa twino o hayungni joto dophano ang hamari rwnai," hwnwi. Kaitorni swmai kaithamni bere mamlai swkang wngkha ha. Kaitor Abrahamno sakha, "Nono ang ha phunuknai tei abono rwnai." Tamo khe a hano thinango manna hwnkhe kok kisa ma narwknai. Bo wngkha nini ha ma yakarnai, nini hano kabui ma phainai. Omoni swkang bupha Tera bai Ur hani Harano phaimani. Aphuruni molo khe mal matarok, mwrwkma hapharrok, seleng paijakrok thungno maiba khuba hwnwi no romjago. Borok aphuru rini nogo tonglaio. Oro waisa, uro waisa selaiwi. Kaitor Abrahamno sakha, "Tongthai kwchamno yakai phaidi." Bo tongthai kwchamno yakarwi phaikhe Kaitor sakha, "Nono ang ha kwtal rwnai. Dophabo kaisa rwnai, tei o dopha khe nini sakni se achainai. O dopha belai dopha kotor wngnai, omo wngkha sokhat." Omoni logeo tei kubun hamarirokbo tongo. Hamari kaitham hwnkhe Kaitor sao, "Ang nono hamari rwi nini mung kotor khlainai. Ha kwtal rwnai, dopha kwtal rwnai, tei hamari kwtal rwnai." O hamarirok Abrahamni thangsungo charwna bagwi Kaitor bono sakha, "Nwng phaisidi, ongkhorwi phaisidi. Nini santairokno yakarwi, nini ha yakarwi, nwng jotono yakarwi kabui phaisidi." Khwnai tongjanai khaphangni kisingrok, takhuk bukhukrok. Chwng tumungno Kaitorni thani hamari mana muchungo khe tongmung kwchamno yakarwi phaidi hwno bo. Nini uansukmung kwcham, khakamung kwcham, thokjakmung kwcham, abotwirok bebak yakarwi phaidi hwnwi bo sao. Phaikhe ha kwtal, tongmung kwtal, langma kwtal manai. Bo aboni bagwi se nono ringo tabuk. O hani jotto bororokno bo aboni bagwi se ringo. Chuknohani tongthok khakchang hammari mana bagwi chwng o hani tongmung sitra, tongmung kwcham hamyano yakai ma phainai. Chwng haino ri sitramani sakao ri kwtal kade kanba. Maimui kusom khurjak sakao mai kwtal khurwi de chaba chwng? Chaya. Abo baino Kaitor hammari kwtal rwnani naio. Subrai Jisu Khristoni bisingtwi.